Noortealgatus, see on üks cool võimalus, mida pakutakse. Mõtle mingi uus lahe idee, võtta sõbrad punti ja tehke ära. Ja pap tuleb Euroopa noortelt selle jaoks. Igast asju võib teha. Mis sa ise tunned, mis oleks uus, mis teeks maailma paremaks ja mis sa ise tahaks teha? No, tehtud on näiteks seksi õpet Eesti koolides, loomadele kuute varjupaigas, kuule ökoriideid, midagi ilusat, mida iganes. Tšeki Euroopa noorte kodukalt ja hakka pihta. Parem maailm, see on sinu teha.